Кунактар, кардәштәр, тугандар, туган ерен һагынып кайткан якташтар. Гүзәл Башкортстаныбызның сагыл бер бидәге, изге Юрматы ыруының Алакай авылында һезне ихлас сәламләйбез. Һезгә күңелле ял минуттары теләп, һагыштарга түҙә алмайса, һагынып кайттым тагын дип исемләнгән концерт программабызды башларга рөхсәт итегез. Эй Хандугас, хайра, хайра, йөрәктәргә моң һалып, йырдарымда тагы кайтам, авылыма юл алып. Һүз авылдашыбыз Минисара Ишмөхәмәтова Каскыновага рәхим итегез. Кадерле дуслар, авылдаштар, тугандар. Мин һеҙҙең алдығыҙҙа бөгөн Сәғәр шәһәр бернисә йырымда бүләк итәм. Яҡын йөрәк юлдарҙы яҡын итеп, мин һағынып ҡайттым ауылыма. Әгәр ҙә хаталары булһа, ғәфү итегеҙ. Бөгөн бернисә йырым минең иҫемдә илгәйем тигәндер. Ғәфү итегеҙ.
Басыға, Гүлшат Зайдашева көздері.
yaşıl büyük yaman birge bulurlar bir günelle ama ayrılışı büyük yaman. Her kişinin көңелен beyip uyat, büyüğünden bar dünyaga şatlık tarat. Şat muzika yankırahan, bize yedi. Tartınmaysa sık urtaga, beye eydi. Leysen Hıyargılova başkarığında Han kızı biyewi.
Йырдарыбыз мәңге һүнмәс, хәтер килер буындарга аманат. Телен, моңын, халкын һөеүселәр үз йиренә итмәс хыянат. Һүз Райхана Яһүдинаға бирелә. Хәерле кис, хөрмәтле авылдашлар. Мин дә үзебезнең авылдашка бүләк алып килдем. Тәү сиратта үземнең шигырымды уның исеменнән укып ишеттерәм. Ул укый икән дип уйлаган. Һаумы хозур туган ягым, хәтһез юлдар үтеп кайттым, һагыштарга һарылып, тын менән тартып алырдай, осрашуга зар булып. Һаумы хозур туган ягым, исәнме авылдаштар, баласак илемдә байрам, осраштык һабакташтар. Шау сәскәле кырдарым, алакайым һагынган, күркәм йорттар, сагыл төскә буялы купшыланган. Мәгърур тавым Олытауда хәтфә еләнен кигән. Ак күлдәкле һуңгыл кайын, суклы шәльяулык сөйгән. Надлы елдәр еләс елпеп, һыйпаны бит осымдан. Танһыҡҡан һөйләштем, шатлығымдан осондом. Сабый саҡтан ауыл бишек, бәүелттең ҡосағыңда. Килер быуын, утын өҙмәҫ, дөрләтер усағында. Кендек ҡаны тамған ерҙән, юлыбыҙ өҙөлмәһен, һағыштарҙан сарсаһаҡ та ҡыл үҙәк өҙөлмәһен. Мөғжизәле тыуған ерҙән ҡеүәт алып йәшәгеҙ. Көс дәртегеҙ ташламаһын, һау сәләмәт йәшәгеҙ. Yetkən qızda buldum indi qalam. Dik күңелем һаман шул сабыйдай, саф һәм яҡты булып ҡала алған. Алған һәм үҙеңә яҡтырҙың наҙҙарын, алтын көҙ ишеткән хистәрҙең байлығын. Бөгөлмә елдәргә ҡыш ипә ҡорҙарын, яныңда һәр ваҡыт мин һаҡлап ҡарармын.
күктән дәртле моң коела. Гүя кемдер уйнай курайын. Юк, юмарт ер көмеш шөңгөр итеп, күккә сөйгән һабан тургайын. Минисара Ишмөхәмәтова башкаруында Сибай йыры. Tata Marina. Yaşımdagina sana zengardı yetkirine Fatima'mı turatı Atayı saldı koydu aya bir kureham irşirine Fatima Murat Atayı saldı koydu aya bir kurem yaşlarına Fatima Murat Hamdu astar hayrar ayır tügül kakül
Gülser apanın kuşların kavuyunda jırlatası kilekiş. Akmar. Yırlayık әлі. Yırlap asılhın күңел, yırlап асылмаха күңел, мәңгі асыласақ түгел. Гүрләвік ансамблі башқаруында ер, хау юлы.
Һеҙҙең алдығыҙҙа Мәғүзә Хәбибуллина сығыш яһай. Hörmətli avuldaşlar, hamıгыз xeyirli kis. Mana ошо klubda rəxətlənib konsert qarayбыз. Ял итәбез. Унама хүйүнс әлбиттә. Бик хүйүнәбез, чөнки клуб нисәмә еллар булмагайды бит инде. Менә хәзер клубтың рәхәтен күреп утырабыз инде. Шу клубта асуга күп көч салган авыл кызларына, хөкүмәткә тибетәйгендә зур рәхмәт. Бәлки ысынапта без культуралы яшәп китәрбез. Кеше клубка киләрбез, концертлар карарбыз һәм күңелле итеп аралашып, күңелләрне күтәреп, кайтып китәрбез өйгә. Һәм бәлки кырдан да килерләр әле концерт куярга, бездә әдәмгә гынап, әле пока урап сурап йөриләр әле. Концертлар әллә клуб бәләкәтиләр, нәмәләр зур артистлар килергә пока йөрә дитмәйләр инде. Аныһын белмәйм, ничек килмәйләр инде. Килерләр бәлки менә ошо концерттан һоң. Шулай итеп безнең клубта бүген бәләкәй генә Алакай авылында зур байрам. Хәзер алыс араларда якын итеп, ел буе йөрәгендә ошо матур йырдарды хаклап, безгә түкмәй сәсмәй алып кайтып киткергән. Менә ошо авылдашыбыз, яшьлек дутыбыз Минсарага зур рәхмәт әйтәбез. Нисәмә елдар буе Минсара ишетәлер инде. Нисәмә ишетә. Нисәмә елдар буе туган тупрагынан алып яшәһәләр, Минсараның вакытын юкмы? Безнең Минсара Алакай сибәре, үз милләтенә тугры калып, бүген безнең алда үзегез күрәһегез басып тора. Ысын башкорт кызы булып калу әлбиттә баласактан кала. Башкорт мөхитендә тәрбияләнгән. Минсараның тугаста ел Мансурнай, атаһа Мөхәммәд Кулбабай оста курайсы булып, яйләүдән яйләүгә йөреп, курайсылар ярышында йөргән һәм шуның белән курайда уйнарга бик нык шомарган. Элекке курайсылар бит инде ул әйтеп торалар түгел, матур уйнайлар инде. Чөнки аларның бер туктаган конкурслары булып торган. Һәм без бала сактан курайда ошо Мөхәммәд Кулбабай мак уйнай икән дип күз алдына китерә торган һәм колакта сыңлап калган. Мөхәммәд Кулбабай оригинальный матур итеп халыкса курай уйнай торгайны. Менә әле безнең курайсылар арасында Ишмурат Илбәков уга әзрәк охшатыңкырап уйнай. Һәм Ишмулла Дилмөхәммәдов матур итеп уйнай торгайны. Калгандар инде пока Мөхәммәд Кулбабайның курайына yetkергәннәре юк. Чөнки колак төбенең тора. Чөнки ул кич көне була башлаһа, эштәр беткәс курайын тарта торгайны. Улай гына түгел, патефонлы була торгайны. Анда төрле пластикалар һәм шул мөхиттә үскәс, Мөхәммәд Кулбабайның балалары бөтенләй музыкаль булдылар. Минсара бигрәк тә инде, чөнки ул беренчеләү укыганда, мин өченчеләү укыганда, йыр дәресе булагалга, агай уга 2-5 ел уя торгайны кызыл кара менән. Усыганмай тегенең. Сиреккә инде зур итеп 1 сантиметр озынлыктагы 2-5 ленә куйды табелена. Мин до сих пор хәтеремдә. Чөнки Минсара күрһәтте бит инде, менә минең йыр нисек. Әмма Минсараның әлеге тормыш бит инде әле киңел булманы. Өфөгә барып укырга акса кирәк бит инде. Кемдер йөртергә тиешәне алып барга, алып кайтырга. Мөхәммәд Кулбабай улы булды, 1992 елда булды. Әсәй кеше балалар карай. Шулай булгас, Минсарала берәүнең дә кайгыһы булмады. Ул тәк просто йырлап йөренә. Ул эшкингәс инде үзе һөнәр алгас,
культура, дворец культураларда йөреп йырлагандыр инде ул. Әмма уже вакыт үткән, училищене, институтта укырга ул урайган. Шулай итеп киткән дә беткән инде. Әмма ул йөрәгендә барыбер йөрөткән. И ниһаять, менә 7нче тиштәне ваклаганда йөрәгенең ургылып сыга бит әй. Тәки дә сыдамаган. Шулай итеп әлеге безнең тамашачылар залында моңгуга бирелеп утыралар да, элек кенә авыз ярып ибәрергә мөмкинчелек килеп сыкты. Бик серьезный утырабыз инде. Шайда әзрәк елмая торган ерләр лә бар. Безнең Минсарабыз һаман үсте. Sen Muhammed Kul babay Kur'an oynay başladı, biz kursu kurmak beyit turgayны. Ol beyik beylerin oyutup kıra beyit oynay, biz ürlük beyit turgayны. Şunu xatirimde. Şoyamğas Minsara yırlamay kim yırlahan endi ol. Günü tönü Kul babay ütnüzü olu, kalkuzda işley almay. Kış günü baha muzika, plastika, telemehle anın yüreğine halıngan. Үз телең, үз ярыңда йырлау улы мәртәбә, улы бәхет. Һин үзеңдең тамырыңда кем икәнеңде беләһең. Үз милләтең исеменнән киләсәк буынды тоташтыру изминәһендә тораһың. Шуңа күрә безнең киләсәк буын үзенең кем булуын күңелендә, йырында нык тотха ине тибез. Бүгенге көндә инде шул башкорт теле, башкорт йыры, башкорт теле дип көрәшәбез инде. Көрәшеп карайбыз. Киләсәк Дөнья яме бары моңлы янда, моңлыларга бирһен садамлык, уның моңы таш бәгыргә төшһә, ташты ярып шытып сыгарлык. Минисара Ишмөхәммәтова башкаруында йыр, Идел бит ул.
булыгы. Иләһә ялын сырашканга тиклем һау булыгы. Хөрмәтле авылдаштар, килгән кунактар. Бүгенге йырлы моңлы байрамыбыз ахырына да килеп йетте. Кинйәкәй, Алакай авылы үҙешмәкәр артистларына, Минисара апа Ишмөхәмәтовага күңелле ял минуттары бүләк иткәндәре өсөн олы рәхмәтебезне белдерәбез. Иҗади уңыштар, исәнлек, һаулык, гаилә бәхете теләйбез. Күңелдәрдән күңелдәргә һалдык күперҙәр. Насип булһын был юлдардан ҡабат үтүҙәр. Һеҙҙе һағынып һайрар һәр саҡ күңел ҡошобоҙ. Ҡабат осрашҡанға ҡәҙәр, дуҫтар, хушығыҙ. Хәҙер һүҙҙе әйтеп теләктәре булғандарға бирәбеҙ. Рәхим итегеҙ. Әлфирә Баишкинина, рәхим итегеҙ. Һаумәхәт авылдашлар, хәйерле кис. Мин үҙемдең ижад иткән шиғырымды уҡып үтәм. Төн ятылған инде ул, дәфтәремде алып ҡайтмағанмын. Әсәйем тураһында яҙылған шиғырҙарым да бар, ҡыҙларыма яҙылған шиғырҙарым да бар, баласаҡ тураһында яҙылған, йәшлек тураһында яҙылған шиғырҙарым да бар. Әле хәтеремдә ҡалған ғына уҡып үтәм. Йәшлегемдә тыуған яҡтарҙа, ауыл урамдарын яңғыратып, йырлап бейеп үткән саҡтарҙа, һин генәһең, бер генәһең тиеп, йөрөгәндә һине яратып, һиңә генә төбәп, йыр сығарып, ынтылғанда һиңә йән атып, бара торғайныҡ беҙ таш йөҙөккә, йырлап үттек уның туғайын, иң гүзәл Мәлинә беҙҙең өсөн, иҫеңдәлер әле моғайын. Иғтибарһыҙ ҡалдырҙым шул үҙем, ҡауышайыҡ тигән һүҙеңде. Һин үпкәләп киткәс, үкенеүҙән битәрләнем инде үҙемде. Ниңә киттең икән алыҫтарға, бер кем дә юҡ һинән йәмлерәк. Һинең менән үткән һәр бер көнөм, емеш һутынан да тәмлерәк. Тағы бер шиғырымды уҡып үтәм. Һағыныу. Һағыныуҙар йәшәй күңелемдә, һағыныуҙар йөрөй йөрәктә, һағыныуҙың моңдарына сумған, беҙ яратҡан яңғыҙ тирәктә, һағыныуым эҙләп сыға һине, йәшлектәге ҡалған тауҙарға, бөтөнләйгә биләп күңелемде алып китәлә ҡайҙарға, һағыныуым татлы уйҙарымда, хыялдағы һинең наҙҙарҙа, алып ҡайта мине һағынып көткән, беҙ танышҡан йәмле яҙҙарға, һағыныуым керһеҙ, һис һүрелмәй, өнһөҙ генә йәшәй йөрәктә. Беҙ йөрөгән тауҙа әле һаман, йәшлек моңо яңғыҙ йөрәктә. Зилә апай Айыпова. Һаумыһығыҙ, алаҡайлар. Мин хәзер сезнең янда 10 йыл йәшәргә тырышам инде. Бөгөн минем сезнең алда дебют. Раил Идрисов язган бик матур шиғырны уҡып күрсәтәсем килә. Тормош ауыр диеп зарланабыҙ. Кем күргән соң мындай тормошны? Тәмле ашап, матур кейенәбеҙ. Шушы әллә начар тормошмы? Өйләребеҙ жылы, газ ягабыҙ, уты суы кергән, ни кирәк? Автобусны хәтта туҡтаттылар, машинасыз кеше бик сирәк. Кер йомойбыҙ, автоматка гына тапшырдык без шушы эшне дә. Мультиварка, микроволновкалар эшләп тора һәр бер кешедә. Алтын, көмөш, затлык туннар өстә, ә үзебеҙ һаман туймайбыҙ. Донъялар бигерәк ауыр диеп, без Хоҙайҙан ярдәм сорайбыҙ. Ялғышабыҙ. Донъя бик тә әйбәт. Начарландык хәзер үзебеҙ. Булғанға без ҡәнәғәт түгел, гел яҡшыда гына күзебеҙ. Туҡтап алыйыҡ азыраҡ кына дуҫлар. Үткәндәргә бераз көс салыйыҡ. Элек кеше нисек йәшәгән дип,
аз булса да әйдә уйланыйк. Канәгать һәм рәхәт яшәделәр. Дус һәм тату иде кешеләр. Булганына шөкер итә белеп, әкрен генә дөнья көттеләр. Өй тутырып бала чага үсте. Сагынмыйбыз шуны кайсыбыз? Арттырмыйм әле хәерче дип, күптән инде бала тапмыйбыз. Мишкә яга идек көнгә ничә тапкыр, авыр диеп сыкрап дәшмәдек. Бер киемне ничә еллар кидек, зарланмадык, җырлап яшәдек. Машина да кирәкмәде элек, җәяү йөрде халык, үлмәде. Бүгенгедәй затлы тормышны ул кешендә дә хәтта күрмәде. Тормыш авыр дибез, зарланабыз. Зарланырга бармы сәбәбе? Бар да җитә, хәтта артып китә, туктагач та. Thank you.